Yang itu akan sikinan so kita na kecil itu terlalu jadi parti si kesetan aktiviti parti kasi parti na sebab milik tu malau itu kan kecil pun itu jadi patumi hajong milik konsensi lo alang itu cipa tiap konser ini mas training program tak dulu kasi transina kecil pun Sunil Kisu alang liba ke non ke ex Congress district general secretary non ex lo alang Islamia BJP lo aku tak ingin setiap negara pernah potensial ni tapi kondo tapi saking teron alang liba ke nidi mondo MCC lo alang liba me presiden alang intensi seperti kondo tapi Prahalad kurang alang ke independent candidate lo lapen ke APHLC kan tulah diren inti alang li bangke presiden lo belajar PS lo presiden lo tapi laku alang li bangke pachingan ko pola ya to inti akordi lah jiran inti lo alang li bangke sampai alang li perang non tak meklen rapen lah yang rapen ko alang itu ini alang itu matengno si amises apa orang akan si amises itu nanti kita yang itu rambo kasih alang itu cengsi ni alang Sunil Kisu api high pansi itu pengen alang nanti pansi dia apa Cetong Lun spokesperson Bharatiya Janata Party is lapen ini ada press conference pan dak media aporte doan pan jong bang pon li churu lo neli men gela ke Sunil Kisu lo neli ke kicheng kan Congress ke dote pang lo by birth college puja ta chok lo neli Congress along ke haber mondol Congress pendang lo district long youth Congress satem lo lapen several chief district Karbi Anglong district committee long satem tang bang lo lapen finally general secretary nengkan non last election atau nilihat general secretary apu sistem bom dipu lapen bokayan resian in charge sistem bom lo tewakil sita Congress along claim bom sita nili homosi apan nili 25 nili constituency nili amakesar prang ke Congress pen ai cheng MDC lo adlo so ke MDC lo alang li keneli po lo litang masih alang li tim li pinangan Congress lem lo lapen Congress pen ajoy ne nili ham ne re anta gertung lo te wakit sidat anak kacipiduk pen nili ceteklong lo nili papana kangon nili papana kangin so nili Indian National Congress along iklam jagdik tu ita ceteklong le lo nili jungjung da tiket yang batai lo nili ada kan local hisab kelong ini right duk dari jang lo wanta batai tu panu cubai la hai ning duk la pen homosi nang ke pangkai biaja ni pen nili Congress pen ciubuk la pen ningkan right 12 years nili silent do lo te wai phir seta la swagya pangbong nili theklong lo non ke do bom Bharatiya Janata Party under the leadership of the most youngest, young, energetic, and hard-sighted leader, hardworking, penalang li hidup kela kata apa ni kanghon kelang pon mepik lapen lan parta kali Karbi Anglong district along bikheke itum headquarter long theglong lo nang itum kadu etang long ilita theglong pen hining sampli to athema alang li dipu lapen ato kanota development iklim pen job Karbi Anglong achera papret piglong lapen alang li pan theglong alang li kela kawe dan ang kin kelang nowe hidup kelang to pan alang li kelang pon pahuman pik lai ke theklong alang li leadership ke theklong kanti ning thelo pen ning rong lo apen an parta Bharatiya Janata Party under the Prime Minister Narendra Modi lapen state along Dr. Himanta Biswa Sarma the chief
Minister of Assam. Lapen Ladakh, Litum Karbi Anglong District along, CM, Dr. Tuliram Longhan, the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council. Alang Litum, Kitem, Kitam, Kimisenpen, Non-Litum Karbi Anglong, Kachibhong, Kaching Chek, Tawe, Ladakh is a peaceful atmosphere along Litum Vanlo. Lapen Apisi, La Kang Samjin at the one Kedoko Joinipen, Litum Development Teglong Piglo, Non-Litum Nilipalong. Punujin alenge thailan district long that pen kumane alenge thesi ha borpung tarapung kedam itu kelak ka humri dam pu thailong lepin lang pat borpung an dam pensi alangli ada kedo arata tum kichung kelak lang dam do la pen alangli kedam pen jok pineng kenritum to war kethe borpung dak nilipen chukiala pen ha borpung an to war non bonai bom Jolasan data ko non tarapung pen along talang ni atok kanu tatuar keme pondo rata to pan ason sarkar pet kipi asuni mukhat alang li pele piglo dahe ke thegalong pesilili patumi 19th August 2026 nili CM sar nilipan labang subi join nun matak ni panadeng our side nang people ni dialang ipan suri akadong paju atumi under my leadership nili bangkang a congress doan nonda nilong do adak mondol congress nili president lang isadin teron da dolo lapenan parta APHRC alang itungalo chepangtang alang itadi tumaching ki chethan pen banglo Lason data katumi akapeka kai pu kote rolat kujur lapen lapua bang kala ni tu mecelang kri bang lo urang sorry lapen lapua bang ke ni lipen dak leng lang arta ke alang lige non district committee of president akai sar rotoning di ek pok lo alang li BJP ke dum ni lipen paprang lang lapen non put alang li aktif ni tonong akira bom lo nasi alang li panda choro lo asip non itu patumian pena bangke nilitum arong alam dan niliatumi meeting along the than lo nilitum tisorong matang te chokiala bangso tisorong bangke da ke ha kicheng pen congress ke do the badim lo movement utane tuman lo ke sungne tum lo sita do the pen si congress ta daksang chipa chongchong sita tumiana bangke nilitum arong pen more than 224 houses nilila kali tumarong dalo lapenan pada daga population ta more than 380 population dolan ni tumarong tumi arong pen masi congress arong ko nilip ke tanong tai congress ke dakan chol asi arong pen masi patumi ni tum non ke bom bharatiya janata party along ni tum join lo so ki join pen ni tum ning arong piklo lapenon ke bang gilangan yanta under the leadership of Sir Tuliram Longhan, Chief Executive Member, Langli and Ladakh East Karbi Anglong District BJP President AKI Sir Roland Killing, Alang Lituma leadership along Litum Dodun Pen, Lanso say BJP party Pang Tangi, then Niliparong Banke Nitum Dapun, non Kivangi election Banke, BJP Gadak INA. Lapenan part of PHRC atunta dake avelo kasi non ke bangi election bangke nili pa bangke lake BJP si bang popusi litum ning ke pondo Sorolo ini labang sa chatai long ni phan apwa tipot business tum hanas teme ado wi banda kiru pipaprang lo sinili EPSRC nili akon tending silong pen bang lo sita nili ke nili poi pen gali sita me nilka PS malalang so PS mong ben president long nili men biren ti si hala da long man ke nili tum 2019 pen lo EPSRC along ke claim don ada claim non bom pe ni tum ada ke kapre ka a party ke ni tum han
pare monu de la nili tum si hada ke high thorgar 2019 pen ke MP election pen ke non ruling a party tum sitami nangun de lo sitami nili tum si thegam long lo ali avide lo mane nili tum pahai bom sita ningi si thegam avide lo la pen nili party la pen nili tum arata tum bhanta nili nindu lo alang tum bhan nili party pahai pipom sita nili athanga alang tum bhan kirap je nili thangsan avide kejalan nangke ningtungge la langbung la pen inghan atwar si kejalan nangbo si mathalo non kiruling bo ma party Dr. Tuliram rong ha ki ja ki mission pen ke thek long si ningtung ja ko thot la bang so party long chipao bin phasi atun according to lang lo chipao lo si nona ki van ya bang ke ningtung ma puling lo dong nang so apias long nang ke Africa party phan bang ke hala jaके nim dim ta pe khe khelo la ke BJP a dim lo BJP a abhut se atake long ko posine tum sarman tani pe khelo la pen aning ta pathe lo la pen ni tum akam ta claim back ko ase adak bang ke nili piposi APSRC pen wangan ko la ke non kita ala tum hian si kichi sorsar lo a party ki thak lo anke ni tum rong aso tum ke kupson si dudun thek ko cha khat ning thi dun cabinet pencil tum lang lo si nona bank ni tum APSRC bank ke hada ta ke ni tum dong lang so PS long na ke tuteli avilo non BJP asor karlo sin tum ke chipaulo pimi lo ki bank election an se tamini tum ke non asor karlo si claim pimi ko si ni media thingota ning